Le secret de Nadira. Dans cette grande ville africaine, sa présence suffisait à tout ralentir. Les conversations se taisaient, les regards se tournaient. Un silence étrange s'installait, comme si chacun retenait son souffle. Les hommes, lui, offraient fleurs, bijoux et promesses. Mais Nadira ne se laissait jamais impressionner. Un soir, l'une d'eux l'invita à dîner dans un restaurant élégant. La soirée fut parfaite, remplie de rires et de compliments sincères. Cette nuit-là, Nadira fit semblant de s'endormir sans se démaquiller. Au matin, l'homme dit doucement « J'aimerais voir la vraie toi ». Mais à l'intérieur, quelque chose s'était brisé. Elle ne répondit jamais à ses appels après cette soirée. Un autre homme l'invita à se baigner à la mer, sur cette plage africaine. Puis, sans prévenir, il tenta de la tirer vers les vagues. Ce fut la dernière fois qu'il la vit. Tous posaient la même question. Pourquoi ne te montres-tu jamais sans maquillage? À chaque fois, Nadira fermait son cœur un peu plus. Pour elle, une règle était sacrée. Personne ne devait jamais voir son visage nu. Son maquillage n'était pas une coquetterie, c'était une armure, un rempart, un secret. Sa table de maquillage ressemblait à un petit sanctuaire, aligné avec précision, chaque matin, chaque soir. Elle appliquait son maquillage avec la concentration du rituel ancien. Même malade ou épuisée, elle exigeait un miroir avant de laisser quiconque entrer. Elle restait des heures face à son reflet, observant ses traits parfaits. C'est elle qu'ils aiment. Si elle disparaît, je disparais aussi. Ses amis plaisantaient. Un jour, Nadira, on t'enterrera avec ton maquillage. Mais au fond d'elle, la peur ne la quittait jamais. Puis, un jour, un homme différent entra dans sa vie. Il s'appelait Omar, calmé, silencieux, ancré. Et surtout, il ne la regardait pas comme les autres. Il ne lui offrait pas de cadeaux extravagants. Il l'écoutait attentivement. Il ne lui demanda jamais de se montrer sans maquillage. Avec lui, Nadira se sentait en sécurité. Pour la première fois, elle n'avait pas peur. Les jours passèrent, les semaines, puis les mois, rythmés par des repas simples. Ils partageaient de longues discussions sous le ciel nocturne africain. Omar ne la pressait jamais. Il acceptait chaque limite sans poser de questions. Et Nadira tomba amoureuse, sans les barrières habituelles. Quand Omar lui demanda de l'épouser, elle dit oui, sans hésiter. Le jour du mariage fut splendide, la musique africaine résonnait partout. Les rires emplissaient la salle, les tissus colorés ondulaient au rythme des pas. Nadira était resplendissante, son maquillage parfait sous les lumières. « Elle est parfaite », murmuraient les invités admiratifs. Omar la regardait comme si elle était un miracle. Le soir venu, seul dans leur chambre, Omar la souleva dans ses bras en riant. Nadira sourit, mais détourna, instinctivement, le visage de l'affection. Le pied d'Omar glissa sur le tapis, il perdit l'équilibre brusquement. Sa tête heurta violemment le bord du lit. Le bruit fut sec. Final, il s'effondra au sol. Nadira resta figée, puis la panique l'envahit. Ses larmes coulaient, emportant avec elle le fond de teint, le masque. Quand Omar ouvrit les yeux, son regard se posa sur elle. Son expression changea, ses yeux s'écarquillèrent. Qu'est-ce qui t'est arrivé? Elle toucha sa joue. Rugueuse, vieille, marquée. Son masque avait disparu. Devant lui ne se tenait plus la jeune mariée, mais une femme bien plus âgée. La vérité éclata, Nadira avait 100 ans. Elle raconta toute, la trahison de son premier amour, la sorcière rencontrée autrefois, hors de la ville, la poudre, la jeunesse volée, les hommes qui vieillissaient pendant qu'elle restait la même, et surtout, la règle. Ne jamais pleurer. Mais ce soir-là, elle avait pleuré, et le prix était terrible. Sous les yeux d'Omar, elle vieillissait encore et encore.
and Omar remained frozen, unable to intervene against the sudden transformation. Ses derniers mots furent à peine audibles. Je voulais juste être aimé, je ne voulais plus jamais être seul. Omar est resté là, figé, face au corps fragile de celui qu'il a épousé, et il comprit trop tard. Tout ce qui brille n'est pas or. Derrière la beauté se cache une vérité qu'on ne survit pas à découvrir. Le lendemain, la ville africaine s'est réveillée comme d'habitude. Les hommes parlaient toujours de la femme mystérieuse qui avait disparu. Ils se sont demandé où était passée cette beauté parfaite. Seul Omar connaissait la vérité. La beauté est parfois le fardeau le plus lourd. Il avait aimé la femme, même si elle ne pourrait jamais exister en tant que telle. Une histoire de jeunesse volée et d'amour tardif. Toutes ces promesses ont disparu sous quelques larmes. Le vrai visage de l'amour réside dans l'acceptation totale. Une leçon que certains ne comprennent que lorsqu'il est trop tard.